Umncintiswano weMatabeleland Senior Swimming Championships ukhangelelwe ukuqala ngoLwesine ngosuku lwakuqala olwenyanga kaMpandula edolobheni lakoBulawayo. Ekhuluma lentathelizindaba zemidlalo bezixoxisana lenkokheli yaMatabeleland Amateur Swimming Board mayelana lesimo somdlalo wokuntsheza kweleMandebeleni. Umgcinisihlalo walinhlanganiso uNokuthula Ciprianos uthe kulamaqembu ayithoba azaphatheka kumncintiswano weMatabeleland Senior Swimming Championships. Ukuqala kwaDisemba sabe silama-championship lapha ama-club wonke akoBulawayo azabe lapha e-City Pool be-compete ukuthi kukhanye ukuthi i-club engcono kulenye i-club yiphi. Then after that abantwana abazaphumelela bazakhethwa ukubana ba-represente iMatabeleland nxa sokusiyaswinya eHarare. Amaqembu azangena kumncintiswano weMatabeleland Senior Championships ngabalisa ele-Barracudas, ele-Beachy Dolphins, ele-Crusaders, ele-Falcon, ele-Petra Swimming Academy, ele-SOS kanye lele-Zambezi Tigers elase-Victoria Falls. Kumaqembu wonke akoBulawayo akula ngitsho lelilodwa elivela emalokitshini ahlala abanengi, njalo uCiprianos uthi isifiso sabo ukuba umdlalo wokuntsheza ube khona lasemalokitshini. Siyafisa ukuthi ngabe iBulawayo City Council iyancedisa labo somabhizinisi bakoBulawayo ukuzama ukuvusa ama-pools lawa asemalokitshini, ukuthi abantwana bemalokitshini labo bayenelise ukuthola exposure ukuthi baswime. Siyafisa uku-introduce i-sport lethu ukuthi sibe popular njengomdlalo webhola. So at the moment sile challenge yokuthi ama-administrators e-swimming asilayo imali yokuthi sivuselele ama-swimming pool lawa. Umncintiswano weMatabeleland Senior Swimming Championships uzaqala kusasa ngoLwesine njalo uzafika emaphethelweni ngeSonto, lapho kuzabonakala ukuba yiliphi iqembu elizabe lincinte amanye. UCiprianos uthi kulabadlali abalamathalenta okokuthi bengayamela ilizwe. Hayi, Matabeleland ngakhona iyazama, bakhona abantwana abathembisayo ukuthi ma bengaqhubeka belokhe be-traina hard bangaya phambili, mhlawumbe baze bafike laku-Olympics. Ngimele iStudio 7 ngoBulawayo, nginguJoseph Njanji.